enggak nih bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan-rekan PRB saya Sumatera Barat, ini adalah kondisi air terjun yang ada di Lembah Anai saat ini. Tidak bisa dilewati. Bagi rekan-rekan yang akan menuju ke Bukit Tinggi atau sebaliknya untuk mencari jalan alternatif yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ada hasilnya sih lah, deh ya pak. Tinggal kerja, dia pak. Dulu kan lo, saya tidak kasih lah deh. Itu pasti itu lah memang ini pak. Kondisi air terjun saat ini sampai ke jalan. Sampai ke jalan dan banyak